Praise the Lord, praise the Lord, glory to Jesus. Amen. Welcome in the name of Jesus. Glory to Jesus. Wasa komw ketiket ie, I kamehlele me rahnwet e kin wia rahn kediropw ehu. Amen. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kitail en kin kedkediropwki mahsen en Koht rahn koaros. Okay, pwehki ansou ehu me kitail pahn solahr kediropwki mahsen en Koht, kediropwki me nda, pwehki kitail ese ansou me kitail kin kedkediropw, a kin solahr atail time en wadawad de kapakap de rong kapitien Koht. Amen. Ih me ndahki ma kitail pahn stay busy de kedkediropwki mahsen en Koht. Hallelujah. A kitail pahn kak kolokol dahme keieu priority. Priority. Dahme kesempwal. Amen. Especially ong kitail souleng. Praise the Lord. Irail kan me sohte kamehlele Kauno. Irail kan me saik mweidohng Krais arail mour, of course. Uhdahn re pahn kedkediropwki soahng kan. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me dene irail me soupwoson kan, ih me re kin wiewia sohte pwoson. Irail kan me sinners kan, dahme re kin wiewia pil sin, keep on sinning. Irail kan me pil wia sounlaid, ih pil me re kin wia lalaid. Amen. A kitail me pwosonla Kauno, kitail anahne poadohng. Kitail anahne mihmihte rehn Kauno, wia rongorong. Hallelujah. Kahrehda I pil challenge atail mour. Glory to God. Men encourage atail mour. Hallelujah. Nan soahng koaros me ke wiewia ke dehr pahn manokehla. Tamanda Kauno ni mehkoaros, kolokol sapwellimen Koht mahsen. Glory to Jesus. Kahrehda, glory to Jesus. Hallelujah. Kalahngan, kalahngan en kupwur koaros. Amen. Me pahn douda, me pil iang rongorong ngileiet. Hallelujah. I kamehlele me Kauno pil still men kitail en continue rongorong, pousehla atail mehlel atail lesson me kitail wiewia kohdo. Eri rahnwet kitail pahn koasoia. I sohte pahn kauwehla omw ansou pwehki iei ahi kapakap. Okay, ni omw pahn pay attention, 1 minute depe me ke pahn mweidohng ie. Glory to God. I sohte pahn mweidada en pil lel awa ehu. Glory to Jesus. Ahpw iei ahi kapakap, Kauno uhdahn pahn encourage atail mour. Kauno uhdahn pahn bless atail mour. Amen. So glory to Jesus. Kitail koasokoasoia kohdo. Okay, dahme kin kamwakamwakid wehin Kauno Koht. Okay, dahme Koht kupwurki kitail en mihmi nan wehi, especially riei souleng kan kitail. Okay, kitail malipilip, kitail duwehte Kauno. Kitail en wiewia kupwuren Koht, kitail kapikipikda, kitail duwehte Koht. Amen. Atail mour en duwehte mour en Krais. Praise the Lord. Hallelujah. Sohpeilahng ihs me mihmi limwahmw, ma ke pwopwoud, omw friend mihmi limwahmw, ndaiong. Hallelujah. Kitail malipilip pwe kitail en duwehte mour en Krais. Hallelujah. Kauno malipeiuk pwe kitail en momourki mour me duwehte mour en Krais. Amen. So, keriau kitail koasokoasoia duwen pwoson. Okay, limpoak keieu, pwoson keriau, kesiluh iei the creative power, okay, en manaman me atail koasoi kak wiahda. Manaman me atail koasoi kak wiahda, me Koht ketikihong kitail. So be wise, ke doadoahngki, kamehlele ke doadoahngki, right away. Whatever situation, speak to it. Okay, speak to that mountain. Tell them. Okay, tell it. Okay, that mountain situation, ndaiong ihs omw Koht me mihmi loalomw, me lapasang ngehn me mihmi sampah. Praise the Lord. Okay, a rahnwet kitail pahn uhd koasoia iei manaman en atail mour. Okay, authority, the manaman, the power. Okay, me Koht ketikihong kitail. Uhdahn kupwuren Koht kitail en momourki mour en powehdi, mour en powe, kaidehn mour en pah, kaidehn mour en pehrdi, mour en kana. Hallelujah. Praise the Lord. Ih me kahrehda nan kamwadong kan, nan mehkoaros loalomw, uhdahn kin men iang kana. Amen. Ma ke pil look down ong, ke pil men challenge iuk nan soahng koaros me ke kin patehng, ke men en pweida. Right? Pwehki uhdahn ih atail nature me Koht kapikada kitailda. Okay, sohte lipilipil ihs me kitail pil ipwsang. Ahpw loalatail unsek kitail kapikipiksang Koht. Ih mwomwen Koht, ih mwomwen kitail. Eri kahrehda, I men ndaiong kitail me pwuhng me Koht ketikihong kitail. Okay? Pwuhng en souleng men. Ia omw pwuhng, ia ahi pwuhng, ia atail pwuhng, souleng me kapikipiksang Kauno. Hallelujah. Aramas. Amen. I koasoia ni tapio me aramas, mwomwen Koht ah ketin kapikada, me ketikihong kitail pwuhng unsek, pwuhng en kaun. Aleluia. Kaunda dah, kaunda kepikipik en Koht koaros. Lel tohnleng kan. Lel kisin ngehn saut akan me likilikamw seli. Aleluia. Ke ahneki pwung ken kaunda. Lel pil kepikipik kan. Okay? Mahn akan. Kepikipik koaros me mie pohn sampah, pil pahnlahng, ke ahneki pwung, I ahneki pwung, pwehki Koht me ketikihong kitail. Aleluia, aleluia. So I pahn kawehwe, dah kita kaunda, kita ahneki pwung en command. Souleng men ahneki pwung en command. Command wehwehki ken ndaiong. Right? Command ken kadehdehiong. Aleluia. Without an option. Ma pahn dokiong de sohte dokiong. Ke ahneki pwung. Aleluia, ken command. Keriau, ke ahneki pwung en doadoahngki kosonned en Koht. Aleluia. Serien Koht emen ahneki pwung en doadoahngki, glory to Jesus, kosonned en Kauno. Aleluia. Ih pwung wet me Koht ketikihong kitail. Aramas ahneki pwung en doadoahngki kosonned en Kauno kan me mie. Mie ia wasa, mwein sampah wet tikitik. Okay, pwehki kitail aramas abuse oh kitail pil sehsehla. Ahpw I pahn ndaiong, mehmen me ipwidiong nan wehin Koht ke anahne ese me wehin Koht pwon mweimweiong komwi, komwi en doadoahngki kosonned me audehla nan wehio pwon. Praise the Lord. Komwi, ngehi, kitail koaros serien Koht, kitail ahneki pwung en doadoahngki kosonned en Koht. Hallelujah. Praise the Lord. Soahng koaros set in motion me Koht koasoanehdi kitail pahn operate nan principle, nan kosonned en Koht. The law. Amen. Ke ese dah I koasokoasoia pwe pohn sampah wet, ke sohte kak momourki likin kosonned. Amen. Pwe ihte me pahn kak apwahpwalih kitail pwehn kak pahrek, en kak mwahu. Wehio me sohte kosonned laud, wehio chaotic mihmi loale. Ping, lisalping. Amen. A wehi ieu me kosonned aude, ih wehi pweida ieu. Praise the Lord. Ahpw kosonned en sampah wet fail, sampah wet mehla fail. Okay, wie ohla de wie sohsohrala. A wehin Koht wie lalaudla. Praise God. Pwehki inou wet me Koht ketikihong kitail. Ke ahneki pwung en command, ke ahneki pwung en doadoahngki, enforce that law, ke ahneki pwung en pil demand. Amen. Demand duwehte ke ese me ahmw, okay, ke ale. You demand it. Ke eker, ke doadoahngki. Hallelujah, hallelujah. Nan wehi wet kompoakepahi riei. Nan wehin Koht. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Ke pil ahneki pwung, okay, en peikiong. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ke ahneki pwung ke kak peikiong, tepel sohte kak peikiong. Hallelujah. En kapwaiada dahme pahn kamwahupe. Okay, I pahn ndaiong tepel pahn peikiong pwehn dokiong dahken dao. Glory to God. Hallelujah. Kahrehda ese ihs kowe rehn Kauno, souleng en Kauno men, ke anahne ese ihs kitail. Pwe ih me kahrehda pak tohto kitail kin pehrdi, pwehki dah? Kitail kin manokehla ihs kitail. Hallelujah. Ma tepel kak pitih kitahdi, ke manokehla ihs kita, e mengei en kawaisang. E mengei en kahrehiong uhk pwupwidi de pehrdi. Ih me kahrehda kita souleng anahne kolokol. Okay, ke ahneki pwung en, ia, demand dahme ahmw. Okay, duwehte prodigal son o, ke tamataman nan Luk 15. Okay, pwe ese me ara sohso mie. Okay, ahpw kohdo ndaiong ah pahpao, Yep, kihong kitala, kihong kitala sohso. Ohl en da soh? Sohte pak e ohl en da soh. Okay, Pwuhk Sarawi mahsanih me ale ara sohso kihong ira. So e demand dahme ahmw. Ke anahne ese dahme ahmw nan wehin Koht. Ansou me kitail ipwidiongehr nan wehin Koht. Glory, hallelujah to Jesus. Amen. Hallelujah. Ke ahneki pwung en peik. Praise the Lord. Ke pil ahneki pwung en ahneki determination. Determination wehwehki uhdahn ke koasoanehdi teng, ngihtehte. Hallelujah. Koht pil kupwurki kitail en be determined. Amen. Nan seiloak wet ke anahne determine. Sohte kisin waver, sohte kisin madamadau me ke pil pahn ekis mahs, ahpw uhdahn ke anahne koasoandi teng. Praise the Lord. Sounpeien Koht emen, serien Koht emen, anahne koasoanehdi teng. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Pwe kaidehn ahi pwoud me kahrehiong ahi mihmi me. Kaidehn pelien lamalam me kahrehda ahi mihmi me. I kapingkihong Kauno pwe Koht kihong ie kehlail, kommwad, I en pilada me uhdahn I pahn determine. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, ma aio ke kilang I waver, rahnwet I pilada me I pahn uhdahn determine nan wehin Koht, nan wehin Koht. Okay, pwehki kitail sohte kak kohwei kohdo. Wangawang seli. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Be determined. Okay? Ei, pil ehu koasoia, wehwehn, ia, pwung me Koht ketikihong kitail, ke pil ahneki pwung en kadeik. Oh, hallelujah. Ke kak kadeik, church. Oh, kompoakepahi, ieu soahng me kitail anahne kalaudehla pwe nanleng kitail pahn iang kadeik tohnleng kan. Hallelujah. Amen. Ansou me Sises ketiket wasa, sampah wet. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ke pahn kohla wadek nan Mark, ke pahn kilang nan Matthew 8:9, nan Mark 1 kohkohla, ke pahn kilang ansou me ketiket, tepel ka, de ngehn saut ka kin idek me ih rahn en kadeiko me. Okay? Saik lel ansoun kadeiko. Amen. Duwehte kitail ahneki pwung en teneki. Kaidehn kadeik ahpw teneki. Duwehte judge en sampah wet. Amen. Kalehdi dahme I koasokoasoia, mie soun judge sampah wet. Ma kin mie sapwungala, ke ahneki pwung, ken kak teneki me ni ah me pwung, me ni ah me mwahu. Ei, kak teneki mwomwen ah mour. Ei, I kak teneki mwomwen ahi mour. Praise the Lord, praise the Lord. So, soahng pwukat koaros e mihmi, ih definition en ia Koht ah ketikihong, ih wehwehn Koht ah ketikihong kitail pwung wet rehn Krais. Hallelujah, Jesus. Kahrehda kompoakepahi, kitail manokehla iskoa. Okay, kahrepen ahi koasokoasoia met, pwehki e based on kitail kak kilang nan Genesis 1:21. 20, I mean, 21. Genesis 1:26. Okay, kitail kak kilang dahme Koht mahsanih. Na kitail wiahda aramas rasehng kitail. Okay, re pahn ahneki pwung en kaunda menpihr kan, mwahmw kan, mahn kerepw kan, mahn lawalo, mahn mand. Glory to God. Kaunda mehkoaros me Kauno Koht ketin kapikada. Soahng koaros me mi pohn sampah. Ahpw doulahte nan Genesis 27, Genesis 1:27, e mahsanih, then God, ansou me e ketin wiahda aramas rasehng ih, kapikada aramas ohl oh lih. Male and female. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kompoakepahi, Koht ketikihong komwi pwung, Koht ketikihong ie pwung. Hallelujah. Praise the Lord, ia. Pwukoahn kaun. Hallelujah. Pwukoahn kaun. Hallelujah. Kauno ketikihong kita pwukoahn kaun. Pwung en kaunda. Hallelujah. Have dominion. Okay, eri nan wehi wet Koht pil malipeiong kita, kita anahneki momour en kaunda. Hallelujah. Soahng koaros me mihmi pahn ata. Hallelujah. Kita kohla nan, I pahn sair mahs iren pwuhket. Iang ie kohla nan Psalms. Praise the Lord. Psalms 8, iretikitik 3, ke kak ntingihdi pwe ne. Oh I pahn ndaiong ansou ma mahsen en Koht mahmahsen ong komwi, komw dehr kediropwki ehu soahng pwe komw dehr katiasang dahme Kauno men kapaikihda mour, ahi mour. Praise God. Psalms 8, verse 3. E mahsanih dene, ni ahi kin kilangdahng pahnlahng iei wiepen ni limomwi, maram usu kan me komw ketin koasoanedier nan dewerail, e kin kilangdahla. Okay? Iretikitik 4 dene, dahkot aramas me komwi kin ketin kupwukupwure, aramas mwahl me komwi kin ketin apwahpwalih. Amen. Psalmist koasoia wasa dahkot aramas, me aramas mwahl, ahpw Koht kin kupwukupwure, Koht kin apwahpwalih. Kahrepe, kompoakepahi, tamataman me ke kepikipikda duwehte Kauno. Koasoiaiong ih duwehte Kauno. I kepikipikda ni mwomwen Koht. Hallelujah. Oh I kepikipikda duwehte Koht. Ia mwomwen Kauno Koht, Koht Kaunomen apwahpwalih sapwellime kepikipik koaros. Pil ketin kapikada tohnleng kan pwe ren kak apwahpwalih dahme e ketin koasoanehdi. Ih Koht emen me ansou me e kin mahsen, soahng koaros, mahsen en Koht me kahrehda sampah wie sohte mwerpeseng saik ohla. Sampah wet ohla, Pwuhk Sarawi mahsanih me, this world will be destroyed. Amen. Ahpw kaidehn ansou wet, ehu ansou. Glory to God, pwehki kupwuren Koht wie pweipweida kohla. Kitail wie kohkohla mwowe. Amen, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e pahn ohkihla kisiniei. Melt by fire. Oh, hallelujah. Ih me kahrehda kitail anahne dehr kihong atail likilik pohn sampah wet. Ke dehr nohn, iaduwen, madamadau me sampah wet pahn poatopoat kohkohlahte. It's a temporary. Kahrehda ni ansou me kitail pil kin kadirepwkihla soahng tohto, tepel kin pitih kitail, oh kitail kin so attach pohn sampah wet, kitail kin lamalam me sampah wet pahn duduwehte kohkohla. Amen. Ansou me Kauno kin use sapwellime prophecy, the prophet kan kin prophesy pohn atail mour, kitail kin kadirepwkihda. Ansou me ke rongorong ngileie wie koasokoasoia me ke kin madamadau pwehki Kauno Koht kin mahmahsen, ih mwomwen Ngehn en Koht ah kin use aramas pwehn kin kapai atail mour, pwe kitail dehr pohnsehse. So what is man that you are so mindful? Okay? Men are created in the image of God pwe ren ahneki rulership oh ahneki dominion pohn sampah wet. Ke ahneki pwuhng kaun oh ken apwahpwalih, doadoahngki authority wet pohn sampah wet. Pwuhng wet. Amen. Hallelujah. Glory, glory to Jesus. Kompoakepahi, Koht kaping komwihda. Pwe komwi, hallelujah, en wauwa mwomwen Kauno. Image, dahkot image or likeness of God. Okay? Ih me I koasokoasoia, aramas wiawihda pwe ren kaun sampah wet. Okay? Kitail kapikipikda pwe kitail en kaun sampah wet. Amen. Ia mwomwen kaun sampah wet? Wia koht en sampah wet. Ahpw kaidehn koht me lapalahn G. Okay? A kisin koht, me kisin koht letter G tikitik. Hallelujah. Oh, sampah, ih me kahrehda sampah wet kahngki kitail en koasoia me sampah pwe, sampah lapala, kin kihong irail, re kin sohte kak ong comprehend, re sohte kak ong medewe me souleng ka kitail kin koasoia me sampah wet kapikipikdahng kitail. Re kin, what? Pwe kitail nohn pwidikidik ah sampah wet kak kapikipikda ong kitail. I pahn nda uhdahn, that's the plan of God. Pwe komwi oh ngehi en kapikipikda duwehte Koht. Oh pil kihong kita authority wet, pwuhng wet, pwe kita en kak kakaun sampah wet. Eri koh kisin Koht, ngehi kisin Koht. Hey, hallelujah. Koh kisin Koht, ngehi kisin Koht. Koht en sampah. Amen. Me duwehte Koht en nanleng me kapikada sampah oh nanleng. Praise the Lord. Hallelujah. Pwehn apwahpwalih, apwahpwalih sapwellimen Koht kapikipik. Hallelujah. So, e kesempwal pwehki ma Koht kapikada kitail en wia, ia, koht en sampah wet, apwahpwalih, kakaun. Amen. Oh kitail en, ia duwen sinsile. Hallelujah. Ih pilahn en Kauno me mi nan Genesis, ahpw ansou me aramas pwupwula, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih kitail peikiong, ih me kitail uhd pahn wia laladupwe. Eri ira sapeikihongada Koht, peikiong tepel. Mihla pahn nan tepel, kahrehda tepel kihsang ira pwuhng wet. Tepel wiahla kaun en sampah wet. Eh? Nan Keriau Korint 4:4. Okay? Dahme e koasoia wasao, me tepel me wia koht en sampah wet, me kamaskenilahr aramas tohto. Me kahrehda kitail sohte kak kilangada me mehlelo. Pwe kompoakepahi, ma ke pahn kilangada me mehlelo, amen, ke pahn kilangada me mehlelo, oh me mehlelo pil pahn encounter uhk, ah mour. Hallelujah. Ke sohte pahn still the same. Ke pahn change. Hallelujah. Ke pahn sohla men momourki mouren aramas. Ahpw ke men momourki mour de ieiasen Kaun Sises. Amen. Me ke sohte anahne wie papahseli soangen kapikipik kan. Hallelujah. Ahpw ken kaunda kapikipik kan koaros. Amen. I men talent riei kan me pil tengalahr pahn addiction en soangen sakau, smoke, soahng kan koaros, I pahn ndaiong soahng pwukat koaros wiawi sang kapikipik. Amen. Sakau en wai wiawi sang ni. Okay, kaidehn ngehi semen men pwe I nda wasa tepsang, ahpw soahng koaros me kitail kilang mehn kasaliel, wini kan me kitail kin addiction la, ke sohte kak meir ma ke sohte kangala uhdahn inenhl. Pwe ke pahn medemedewe. Souleng tohto me pil wia kapakap ong Kauno ahpw uhdahn inenhl, uhdahn inenhl. Pwe ken kak meleilei, ken kak calm. Amen. Kitail kin anahne mehkot. I pahn ndaiong, You have a right. You have power, ke ahneki manaman. Hallelujah. Especially ma ahmw pwoson en ahi pwoson sohte kak exercise kehlail pohn mehteikan. Hallelujah. A pohn ahmw mour ke ahneki 100% pwung en kaunda pohn ahmw mour. Hallelujah. Ahpw I koasokoasoia kitail serien Koht. Mehmen me saik wiahkihla Sises ah Kauno ah Sounkomour, kitail sohte kak doadoahngki soahng pwukat. Kahrepe mie. Kitail still mihmihte pahn operation of the enemy. Pahn imwintihtio. Kitail sohte kak play around with the spiritual things pwehki darkness in the dark world. Tepel sohte kehlen aramas. Ih me kahrehda tohnleng koasoia, dahkot kisin aramas me so weak, aramas mwahl, ahpw komw kin ketin kupwukupwure irail. Komw kin apwahpwalih irail. Pwehki ih aramas me kepikipikda duwehte Kauno. Amen, amen. Hallelujah. This is introduction ahpw duwehte, amen, so sweet. Kihong kitail, kitail en kak kesempwalkihda ihs kowe kompoakepahi. Kesempwalkin uhk kada, pwe Koht kesempwalkin uhk. Komw dehr wiakawei komwi. Komw dehr mwamwahlkin komwi. Ih me kahrehda Koht pil mahsanih mehmen me pahn kauwehla tehnpesen Koht wet, a Kauno pil pahn ketin kadeikada, kauwehla pwe e pahn kamwomwala ih. Pwehki dah? Kaidehn insenata e kin audahte kohdo. Pilahn en Kauno. Tehnpas wen me ke kawauwa, me paliwar. Pwe ke koasoia mwein kaidehn paliwar me uhdahn kesempwal, palingehn me kesempwal. Ei, palingehn imwen, Kaun Sises pwoukihla, paliwar imwen Kaun Sises pil pwoukihla. Weirengki, e lokolongki. Me kahrehda I men ngehngehr riei kan me souleng ahpw pil soumwahu. Kommwadki. Pahn ndaiong kommwadki oh kehlailki, peiki dah Krais ketin lokolongki ni kahlape. Pwe dene wehwehki koaros pwehki atail weirek. Lipwalipw kan koaros pwehki atail ohla kan. Ntao keredi pwehki paliwar imwen ken kak ahneki mwahula. Me kahrehda Piter mi paliet, Aiseia mi palio, kadehde lipwalipw kan rehn Krais me kitail mwahukilahr. Oh, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory, glory to Jesus. Amen. So, pil doulahte kitail wadek nan, I pahn wadek nan Psalms, pil nan Psalms, kitail wadek nan Psalms 82:6. Okay, Psalms 82. Iang ie kohla. Praise God, praise God. 82:6. Okay, e mahsanih, I ahpw nda, kumwail koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalahpie. Eh? I ahpw nda, kumwail koht ekei. Kaidehn lapalahn kei, ahpw kisin kei, ke kak kilang. Kei weksang Koht me big K. Oh H, lapalahn H, lapalahn H, mie lapalahn tikitik. So, I men kawehwehiong kitail me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kawehwehiong kitail me kitail, kumwail koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalahpie. Oh, Baibel koasoia me kita wia koht ekei. Amen. Ih me koasoia kita wia. Nan lokaia wai koasoia Godship. Amen. Godship. Kita wia serien Koht, wia Koht en sampah wet. Aleluia, kaidehn Koht me pilada, ahpw Koht me idiukada, Koht me koasoanehdi. Whether ma komw pil pwungki de sapwungki, ahpw ih me Pwuhk Sarawi mahsanih met. Woo, hallelujah, hallelujah. Amen. Okay, pak kitail kin perki koasoia, ei, ahi Koht. Koht tehmen, Koht tehmen. Ih me kahrehda Parisi ko uhdahn pil uhwongada Kaun Sises. Pwe dahme ih? Okay, me songosong en pwokada ih pwe en duwehte Kauno, en duwehte Koht. Lahlahwe, blasphemy. Ei ko, lahlahwe. Pwe kaidehn ko, tamataman dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, me kitail Koht en sampah wet. Wow. Kahrehda ke ahneki pwung ken apwahpwalih uhk pohn sampah wet. Ke dehr mweidohng tepel en kihsang dahme ahmw. Amen. Riei souleng ko. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Eri, kadkadehdehiong kitail ma kitail Koht ekei. Okay, kitail wia sapwellimen Koht wasa lapalahpie. Amen. Right? Pwe e ketin mahsanih wasa dene, kumwail Koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalahpie. Koht me lapalap. Right? Oh, hallelujah. Ansou me I kaskasehte Kauno, me lahn, hallelujah, me lahn men, me lahn onehda sapahl soahng kan me kitail kin, okay, sohla leme, de sohla koapworopwor, de sohla, okay, I pahn ndaiong, ke ahneki right, ke ahneki image, ke ahneki likeness of God, you are creative, ke ahneki creative power. Amen. Pwehki Koht me wia uhkada, koasoanehdi me kitail pahn duwehte ih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kitail Koht ekei. Kitail wia sapwellimen Koht wasa lapalahpie. Amen. Ia mwomwen omw kin ndahki duwehte kidi? Ke kin nda kidio nein aramas? Eh? Ma kidio ipwisang, nah kisin kidi riemen de emen te kidi ipwisang kidi men, I sehse pwe I saik pak ehu kidi kin neitik dir. Ahpw me I ndinda ma kisin kidi ohl ke pahn kin nda kidi ipwisang kidio nein aramas. De ke nda kidio ipwisang kidio nein kidio. Amen. Right? Ooh, hallelujah. Ma kahto ipwisang kahto, dah ke kin nda? Nein kidi, de ke nda nein kaht. Io, nein nait kahto men, pwehki kaht mwo ka. Nein nait kidio men, pwehki kidi mwo ka, right? Ma pil ipwidi oahs ke pahn nda, nein oahs mwo, oahs met. Kei, nein kidi, nein kaht, pwehki dah? Arail pahpa kaht, arail nohno kaht. Kidi, nein kidi, arail nohno kidi. Oahs, neirail pil oahs. Monkey pil oahs, mwahmw pil mwahmw. Amen. A Koht mahsanih wasaht, kitail Koht ekei. Pwehki dah? Nein Koht kitail. Sapwellimen Koht komwi. Sohpeilahng ihs me mi limwahmw, Koht nda, nan sapwellimen Koht komwi. De riei, sapwellimen Koht komwi. Amen. Sapwellimen Koht komwi, pwehki dah? Ke wiawihda sang Koht. Oh, hallelujah, hallelujah, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Kei, pwe Koht, kei, dene sapwellimen Koht akan, irail Koht ekei, pwe ren Koht, de ren kakaun sampah wet. Kitail en kaunda sampah wet. Praise the Lord, praise the Lord. Kahrehda, tamataman, kitail kisin tikitik. Kisin tikitik. A Koht ih laud. Hallelujah. Amen. So, ma ke men ntingihdi ngehi Koht emen, ntingihdi tikitik. De kei tikitik. Kisin ndinda Koht, God. A ke kak ntingihdi ma ke men nda kisin Koht tikitik, eh? Oh, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah, amen. Pwehki kitail kapikipikda duwehte ih, kitail kapikipikda ni mwomwen ih. Hallelujah, kahrehda ke dehr perkihdi, ke dehr suwedki. Okay? Eri ma kitail wia sapwellimen Koht ekei, kitail pil wia serien Koht ekei. Hallelujah. Sapwellimen Koht ekei, kitail pil wia serien Koht ekei. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. So, e kesempwal ong kitail, kitail en kupwukupwure. I men kitail en kohla nan Sohn 10. Hallelujah. Sohn 10. Kereniong kitail pahn nek. Iei kapakap, I en kak, Kauno en kak mahsen. Kei, Sohn 10. Kei, direct ong kitail pwehki rahnwet ken kak kalahnganki. Kei, pwe I ese me ke tapiada ahmw Thanksgiving. Kei, ekei kitail ni soutik, ekei kitail likapwongpwong, ekei kitail ni soutik. Kiht se pahn wia aht kaping ong Kauno ni soutik et. Kei, me se pahn kalahngan, appreciate emenemen. Kei, oh, hallelujah. Appreciate ahmw pahpa, ahmw pahpa Koht. Appreciate. Kalahnganki. Ih wehwehn Thanksgiving. Kitail konehng celebrate Thanksgiving. Why? Pwehki dah? Soahng tohto me kitail anahne be thankful for. Hallelujah. Amen. Be blessed.